Nazdar bazar. Máme tu Mega Evolution Booster Boxík. Poďme si to otvoriť. Numel, Kroagunk, Spoink, Snover, Fighting, Shedinja, Inteleon, Reversko, Defender, Snom a Holo Dialga. Drizzle, Scorbunny, Jungos, Rare Candy, Lily Dermity, Gumshoss, Sorok, Forest Vitality, Reversko a máme tu prvý hitík Gargantz a Holo Ariana. Tak, rovnatá energia, Soble, Elektrike, Buneari, Delmize, Kadabra, Gargancel, Goldengo, Reversko Pachirisu, Abra, Alakazam, Fighting Energy, Tinkatink, Nikit, Miltank, Kirlia, Forest, Volcanion, Shift 3, Reversko Isusu, Angela a máme tu Mega Venusaura. Tak, Basic Energy, Vodnatý, Scorbunny, Tinkatu, Nuzlev, Pyrogue, Chiyu, Boss Order, Cosmot, Reversko Cinderace, Yo a Holo Stilix. Tak, Basic Energy, Angela, Senchu, Bifleo, Launcher, Mega Signal, Celebi, Stoneunner, Reversko Stoneunner, Electric Reverse a Holo Lunatone. Tak, Fire Energy, Center Lady, Riolu, Nikit, Snom, Repel, Niniask, Marshadow, Reversko, Holo. Shrodle, Energy Switch, Heliosk, Corpish, Bargain, Ninetales, Spirit Bomb, Reversko Chiyu, Reversko Jungus a to bude Mega dačo? Mega Manectric. Nacitlatlask, Magnemite, Vulpix, Bulbasaur, Tangrowth, Grumpik, Latios, Corpish Reversku, Niniask Reversku a Holičko Magenium. Tak, Travnatá energia, Mantenine, Pachirisu, Grevard, Bulbasaur, Inteleon, Strange Time Pais, Šukle, Delibird Reversku a máme tu Spirova, Horoxer, Holo. Tak, poďme na to. Magneton, Rabut, Ivysaur, Ultraball, Executor, Whisky Ruins, Monstone, Reversko Nacicili, Alakazam a Mega Abomasnou. Tretia Mega. No ja zhaňam Lucaria, Toxicroak, Seedot, Rauts, poď, Timepiece, Šukle, Bargain, Reversko Gargantu, Reversko Switch a Mega Lucario, áno, ale my chceme toho. Tak, Fire Energy, HQE, Byleaf, Spearow, Onyx,
Crackdown, Magnezone, Defender, Tiful. Tiful je vlastne reversku, som si ani nevšimol. Byleaf a Buddy po Fiend. Máme tu sekvitku. Tak, vodná energia. Makuhita, Firov, Mitsanda, Nacli, Goldengo, Fighting Gong, Shedinja, Ivysaur reversku, Scorbunny v reversku a Holo Raikou. Tak. Sunflash, Execute, Gimmigol, Tiful, Marshadow, Chichu, Order, Execute reversku, Onix a Steelix Holo. Tak. Bever, Chikorita, Helioptile, Abra, Frostmoth, Kadabra, Garncancel, Lopunny reversku, Chikorita, Kyogre, Holo. Tinkatink, Grevard, Sandshrew, Spearow, Magnezone, Valley, Pyroar, Fighting Gong, Spirit Bomb a Lakazam Holo. Poďme na to. Jinx, Onix, Ice Cube, Lopunny, Tinkaton, Volcanion, Premium Power, Risky Ruins, Knackflack, Yveltal. Tak, poďme na to. Helioptile. Už sme v polovici booster boxu. Tiful, Garganzel, Mega Signal, Shedinja, Jinx. Stuful, jaký zlatý. A holičko. Litleo, Clowncher, Tinkatin, Nickit, Kadabra, Fighting Gong, Onstone, Vulpix reversu, Repel, Mega Absol. Tak, Grevard, Bulbasaur, Shadle, Switch, Magnezone, Defender, Grumpig, Nuclear, Kadabra, ďalší Mega Latias, Mitsanda, Nacli, Mantine, Pachirisu, Gumushus, Sorok, Crowdund, Minetales, Raikov reverzu a Raikov Holo. Gimmigol, Tiful, Bever, Chikorita, Celebi, Stonewinner, Forest, Tyrogue, reverzu, Grafajaje a Yveltal. Riolu, Vulpix, Tinkatu, Seedot, Acelora, Kadabra, Ninjask, Reverse, Holo. Stufu, Sizzlipede, Sunslash, Execute, Ninetales, Spirit Bomb, Mega Signal, Reverse Bozorders, Reverse Routes a Mega Abomasnow. Nimbus, Rare Candy, Ice Cube, Byleaf, Chiyu, Surfing Beach, Latios, Magnezone reverzu, Switch a Luna. Miltank, Kirlia, Drizzly, Scorbunny, Centiskorch, Power Pro, Tangrowth, Grumpig reverzu, Marshadow reverzu a Meganium. Zatiaľ nám zlaťak nepadnú, dúfam, že je tam 6 boostrikov, myslím, či 7, to by už mohlo spadnúť. Tinkadron, Helioptile, Tinkatin, Kyogre, Holo. Tak, Tyrogue, Snover, Bunari, Numel, Fighting Gong, Monstune,
Centiskorch, Latios, Reverse, Makutita a Mega Mavile. Devoyer by mohlo byť. Abra, Machukita, Firo, Volcanion. Už sa mi to preplňuje tu, no. Lily, Ultra Ball, Spirit Bomb. Však to vyzerá jak z toho, zo Twilightu. Jak z Twilightu vyzerá. Aha, zlé karty som dal. Sorry. Teda nezle, sa mi prilepila energia ku kodu. Takže tak. Boostrov. Elektrike. Soble. Toxicrack. Shuffle. Surfing. Latios. Marshadow. Toxicroak. Steelix. Holoxernia. Tak. Gimme Go. Sizzly PD. Nuzlev. Sunslash. Goldengo. Repel. Inetales. Acelora Mischief. Sunslash. Kyogre. Helios. Corphish. Tangela. Senshu. Priora. Tinkaton. Mischief. Nikit. Reverzu. Helios. Dialga. Tak, predposledný booster. Abra. Switch. Execute. Bewear. Mystery. Cosmog. Spirit Bomb. Solrock Reverzu. Miltank. Cinderace. Posledný booster. Tu bude zlata. Gardevoir. Jungos. Tangela. Launcher. Pachirisu. Inteleon. Valley. Compassion. Priora. Tak nič. Takže jedna sekretka. 2, 4, 6, 8 Mega kariet 4 ilustrácie. To je Booster Box Mega Evolution. Čaute.